Tab tom piav dab neeg na. Lub nroog Mos Laj na. Twb paub tias qhov no tsis ua cas tsis muaj lawm thiab, ces kuv nab muab tom thiab lauj, ces nws thiaj li mloog mloog lawm cas ib tug niag lawv ntaus ntaus vas tuaj no, ntaus ntses tuaj no, ntawm kuv muaj ntsej tuaj nkaus tus nab nyob, tsis paub mas yuav yog tus nab ko zov lub rooj kho muaj kub pem, cas nws thiaj li mus, tus Hmoob ko ntaus tuaj ces thawj thawj vas, vaj ntsia ntsoov, nws nyob hauv mas teb tuaj mas lub vas khwb los zuag kiag rau ntses lam mas nab tau ploj kiag hauv dej. Ces ntaus ob vas ko ces nws tias ob zaum no mas yog tus ko yawg ko rov ntaus tuaj mas ntshe kuv tsaug qhov ko rau nrad mas tus nab tom kuv mas chaw tsis tom no, tus nab ploj taub hau kuv lub vas mas dai kiag lub vas lawv suav mus lauj, mas thiaj tawm tau saud thiaj saib puas yuav dim. Tej ko ces yawg thiaj li dai kiag mas yawg tias niag Hmoob ko rub rub yawg, rub tau yawg mus mas nws twb yuag yuag no, nws tsis cog no, qhov muag tho nab nws yuag yuag lawm mas nws mus tawm txog saum ko ces lawv thiaj li mam li muab nws nug tias koj yog neeg los yog dab, yog koj yuav mus nyob hauv qab thwj dej ko mus ntaus twb tau ntses ua ntej, yog tom qab no tau tus koj los no, nws thiaj thov thov nws tias yuav muab nws tua thiab no. Ces nws tias thov lauj, kuv yog tib neeg lauj mas kuv nyob rau, koj puas paub lub teb chaws Looj Ceeb? Paub, koj nyob rau qhov twg? Looj Ceeb mus qhov no rau Looj Ceeb yuav deb li cas? Qhov no rau Looj Ceeb mas mus ib tav su lawm, mas thiaj txog lawm. Ces nws thiaj li mam li muab coj los ua mov zaub rau noj tag thiaj xa mus rau nrhiav txiv lawm, txiv lawm mam muab ob tug dua nyuj dua twm, dua nyiaj nqe taub hau kho tag ces teb chaws Ceeb ko tawg rau tag nrho ces ob tug hluas nkauj hluas nraug es muab yawg thawb ko los kuj sib yuav lawm, yawg los yawg kuj mus yuav yawg poj niam lawm ces tawg tsov tawg rog ces cov ko khiav rau Amelikas lawm, yawg ces yawg tsis khiav, yawg pom qhov kub na, mas yog tsov rog tawg lawm mas yawg cwj khiav nyob ncig lub teb chaws ko xwb mas dim rov los mas yuav rov qab los mus muab cov kub ne, tab mas cia los rau teb chaws Vib Nais ces txiv cia tuag ko ces mas yug tus tub ces txiv piav qhia tus tub ces txiv tuag ko txiv piav qhia tus tub ces tus tub tus tub thiaj li muab tshaj tawm rau lawv cov, muab piav rau qhia rau lawv mas lawv thiaj muab tshaj tawm rau cov nraug nkuaj nraug cua no mas ib yam li nyiam no lub cov neeg mus teb chaws Amelikas ib yam li piav rau ob tug muab nws thawb ko ne, mus rau kwv tij neej tsa leej twg ho mus nco tau thiab pom tau thiab txiv lawv ho muab, thaum lawv txheej thaum ko ho muab ob tug ko tseem nyob tej tus tub tej ki ho muab thawb, nws niam nws txiv ho qhia nkawd tseem nco tau no los tuaj yos yos tau lub qhov nqa cov kub ko los lub no pam rau yawg piav dab neeg ko thiab tus tub no tseem nyob ntxawg piav na. Deb no lawm mas hauv mas mus tsis tau xaus no nws hais na. Piav na, xuas mas tseem lawm no, qhov twg nrad mas tua laj lug nrad tuaj dai dai npoo. Yog nws los ib qho li no, ib qho lawm thiab no mas muaj qhov no lawm mas nws cia li tau lwm lub qhov lawm. Mus lub roob mas yeej nqis hav yam li qhov no nrad, txog yam li puag nram peb yog teb puag nram tiaj qhov teb ko mas muaj dej nram ko, dej txhawv nram ko na, dej txhawv deb li nram ko na. Mas lub roob yeej mus nram ko ntag mas kuv xav mas tsam yog mus tsam yuav mus tshwm nram lub hauv dej nram ko ntag na. Tus ko mas thib ib mas tuag lawm yom. Tej ib mas tuag, tej ob mas tsam nws tsis tuag, nws tsis tuag nws tseem nkag tau, nws tseem nrhiav tau kev lawm, nws pheej mus pheej mus lawm. Pheej mus pheej mus lawm mas tseem hu cav xuas raws lawm, xuas raws qhov twg mus tau kwv mus lawm tab sis nyob ob peb lub tshwm puag nram tej kwj ha tsaus ntuj mas kev kam yus kuj yus na yom, yog tsaus ntuj ntxov ko mas yeej nruab hnub yus kuj tsis paub, hmo ntuj kuj tsis paub na yom, mas hu cav xuas xwb mas qhov twg mus tau mus xwb na yom. Neb cov nyob ze mus sib tham kom meej ib ntsis mas tau hauj lwm. Dag roob no zoo kawg. Thiab nej yeej yuav puag nrad los yuav pem no mas mus hais qhov ntawd. Teb tus teb zoo mas lawv xav yuav qhov hauv, tab mas lawv yuav tau mas lawv yuav tsis pam los cov pem no thiab los. Ua li mas nram ko mas ib yam Qoob tsis ntoo npaum pem no. Thov kiag tij ntawm Nteej Tsua ntawd lawm tid, ntab tim roob tid mas. Ib yam li qhov puas tas peb sab laj mas tias lawv kam mas muab lub nws huam na koj, ib yam qhov tus peb nyiag peb qhov rau lawv mas peb yuav lawv qhov pem no. Yuav lawv tog no, tog pem ntsis roob no mas lawv yuav tog nram ko.